Santir Bazar BJP Janajati Morchani adong Robindra Reang kokthum panda khlaimano kok phirokmung rwkha Santir Bazar Tipra Mothani YTF tangphang Rosenjit Reang. Tangsalo Santir Bazarni Tipra Motha bodolni habanogo sanjan jorao kaisa kokthum panda khlai Robindra Reangni swngmungrokno phirokmung rwkha Santir Bazar Tipra Mothani YTF ni tangphang. Samchu miya je nukna joto media o abo bung kok samo chwng nuha. Hinkhe aro bung onek kok saha, chini Maharaj ni birudhe bo saha, chini Animesh sir ni birudhe bo saha, bangma no saha, hinkhe Roman script rok twi kok saha, development ma pho hinwi kok saha. Hinkhe bono samchumo khe bono bo puila sao jobab chai, jobab chai khe kok rima khe pa saye. Hinkhe bono samchumo khe bo se Greater Tipraland bo wngya hinwi sao. Hinkhe Tipra Motha tre koyek mas khe ses wng thangnai hinwi sao. Nini hinkhe tre Roman script rok wngya, bo baireni kok bo chwng accept khaimaya, bo bekhe wngnai hinwi sao. Tre khe nini bung sao development jagao chwng kasongni hinkhe. Hinkhe ang bono samchuo nini samung tayamani kunu samung se samung chasukya. Hinkhe chwng tao samung tang tongo. Hinkhe chwng asa khe o ekdin success wngnai hinkhe. Taipho chini takhuk YTF president samodwi swkang ADC saipho ADC maya maya hinwi abo wngkha. Hinkhe chwng tao bo saimo chwng bo pho success wngnai hinwi chwng kha bai khu bai khe accept khiyo. A hindi no chini Tiprasa rok jekunu jagani jekunu constituency o abono support riya no vote riha. Hinkhe bonsio bo Greater Tipraland mai khele bini nini jara BJP khenai rok le ma khoti tongphi, bo ba chini alada chini Tiprasa rokni bo thang thangma lama slei je to o je condition chole tongmo bono naikhe chwng abo wngya khe je chini nahimung Greater Tipraland abo chwng ostittohin se wng thanai last o khe bo chini je demand je Maharaj je samo je Maharaj ni je main demand chini Tiprasa rokni demand bo maya khe chwng ostittohin wng thanai. Hinkhe mai khe nini lekma khoti tong. Nwng lekma BJP khemi hiya aroni baisa khai thangnai de, khaiya nwng phoro no tongnai. Ma chwngno nono ruphrek ni de, ruphriya nwng no pho chwng rono laru tingnai. Ambo bodima kok rok samo gothiya. Hinkhe tre bung sao Roman script o, bo Roman script ba baireni kok chwng kunu din bo accept khemaya bre khongnai hiya. Are nin sala se English medium o poriyo. Nwng nije se nini profile picture o Ingraji Roman script bai suyo. Busui di. Je kuno chini Tiprasa rokni 100 jon ni bisingo 99 jon Kaubru bai nini message pho hindi social media pho thungdi Roman script use khiyo. Nwng nai nai di abo ang samot kok phin khe nwng nani BJP khenai rok pho se 100 jon si 99 jon Roman script bai nini text pho hindi social media Facebook rok pho hindi message khelai khe ang kasongni hiye. Are bro kasok tongni nang se kasok tongble koi bosor ha nini VC election khiyamani achuk achuk ye nang are chairman sung sung ye matang noi soi khe tongmo aro VC o chini Tiprasa area o abono se hiye o development kasongni hiye chini Tipra Motha le nini 21 o jokhon ADC o khomota phai khe VC election khidi hi onek request khemo, court o suda case khe khokmo se. Aro se corona pho, hei pho, sei pho, se nang se vote khe riya le. Nang se kaso chini Tiprasa development khetma jaga o le chwng kaso ya. Ar chini bro gunda mustan hiyo, nang se gunda mustan. Nang se bini part office paio, nwng sowo, bini buriyo, bagan sowo. Abo de chwngno ulta brang se ulta chwngno dos hari phito. Are nang sorkar tong chwng pho siyo. Chwng mohai khe maya hiye khe khe chwngno le jepho trepho matang khe na hiye. Ar phaltu se case chao hinkhe. Phaltu je 100 jon chini Tipra Motha workers je active khe tang tongnai khe 90 jon le case se phaiha. Nwng je khe khe tongdi. Hinkhe se nang chwngno matang khe ni nai tongo. Chwngno ma sanai phokni nai tongo. Kunu din wngya, chwng achuk tongya. Hinkhe nwng sao Tipra Motha le kma thanai se kmaya, takhu Tipra Motha le kmaya. Nini utao no puini bo phaimya keha pho. Chwng le chini jati dopha hi wngkhai mse Tipra Motha le kunu din kmaya, chini je dabi je chini je nahimung abo nahimung le. Kawo Tipra Motha mung kmui thapa trial kamung ye chini bo jati dophani ostitto lorai le wng tongnai se. Nchi hade kunu din ma thang ya. Nang bon chila rudi, nang jesu pho case de, bu de bunai, tu de tunai, domki de rinai. Khedi hingba kau thea le bose nang pho Hara bosor nang thwiya sakle sorkar le tongya. Borokno chang bai bujai di, homki domki ta rwdi. CPM 25 bosor tongye kwrwi kha wngkha. Nang to 5 bosor paiya to chichik phaiha. Mosto kha kaham maya phaio. Tangdi borokni somosya bukti abono nai se samung tangdi, abono ma khenai. Bukti para lama kroi, bukti para twi kroi, abono se samung nai tanglai di. Bino se rang chami chami hiyo, gari payo, kma payo hiyo, gundagiri khemi hiyo. Are nini background, nini nukhungni background phunai di. Spo bukti dima gundagiri khe, spo bukti ok ma khe, abono pa chungsukye sadi. Nchiha, hambai jotono. Ni media rokno. Chwng tini ro ma phaimo khe chini Santri Bazar ni constituency o election paiya prothom chwng chini press meet khlai ha. Ro phai tongo, ro phai mai phai ha chini block ni president Sir Pratap Reang. Ro te tongo chini YTF ni jotro chini warriors rok. Hinkhe tini chwng ro ma phaimo khe ar se chini je lai thangnai goto election o je chwng kosto khe khelai ha, arphano ching ha, arphano chini je warriors rokno kosto khe je vote rimo, asa kosto khe chwng fight khelai ha, abo bai ang joto chini warriors rokno hambai ma rio prothomo. Hinkhe chini bwskango tei onek kichu tongo, chwng chini dabi, chwng chini maithai, chini rights no chwng bwskango lanai hiye khaimo ba, chwng bwskango phano bono twino chwng tei hinlai, tei kwrak khe chwng phainai. Tei kwrak khe chwng bwskang pekma chwng abo chwng lainai. Hinkhe main tini chini je press meet chwng ma khemo khe chini mannang takhugra Rabindra Reang miya je sanangmo chini Maharaj no saha, chini EM no saha, chini MDC rokno saha, chini YTF warriors rokno saha, bung jobab chai, jobab chai hinyo. Hinkhe abono chwng bungno jobab rini. Plus chini warriors no chwng brangni bibranto khiye je press meet khe brang jam jam khe ulta pulta khe chini warriors no brang kau bai khe feel ni naimo abono chwng kau pheromung. Chini jobab chai, jobab chai hinwi ha sao, Greater Tipraland no jibon hungya hinwi sao. Ang bono sancho, wng de wng ya, abo ya gun kau. ADC bwskang no wng ya, he wng, arpho wng thaha. Chwng saothai khe jotro bahang khe mohapung ya ma samung, mohapung ya ma samung se kwrwi. Jemon ADC wngo, bo Greater Tipraland pho wng ma tongo. Chwng se joho chwng ek wng khe ma wng ya ma tongphi. Nang sim chiganai nang swkang. Nang bo party, bo party hinya mani swkang. Chini thangsa o phaiha hinkhe chwngno spom thokmaya chini Greater Tipraland man ma abo nang uansuknai nangnai. Hinkhe bung sao tei onek kichu sao. Je jing chini Tipra Motha, chini Tiprasa rokni maithai, chini Tiprasa ni development, abono mthok bo se phaio ye, abono mthok mi sao. Chini Tiprasa ni bo ye town jorao je fight khe tongnai ma le only and only chini Bubagra ba chini Tipra Motha se chini Tiprasa kongthai bara ni maithai bo ye fight khe tongo. Abo chwng keha no bo sanai nangya, keha no proof rinai nangya, bini dike proof tongo, proof tongo hinai nangya. Abo chini thingyo pa single single bro, each and person from every state, each and every person from chini jotro kuna kuna ni maha maha bro se sio, chini Tipra Motha kma khe tongmi, kma khe spon bo lorai khe, chini kongthai bara bo lorai khe tongo, khe tongo, chini biskango je chwng biskang kaham khe tongna thangma bo lorai khe tongo. Abo kuno chwng chini takhugra Rabindra no chwng proof ri tongnai nangya, chwng sa tongnai nangya, ba chini je supporters no chwng abono tabuk chwng borokno sa tabuk bujai tongnai nangya. Hinkhe ang te bono kok phirong chuo. Chini Sir Runel no bung sao, gari paimi, ma paimi, chini te EM rokno sao, te mato gari paiya khe anando khe pai tongmi sao. Abole chini Sir Runel ni background phai di skang brang kma. Gari pai, gari theha paimani kma okat de tong na kwrwi. Er pora kau sadi. Nung ang nungno kau thaya sanchu oro Santri Bazar o je chini BJP ni je leaders nung tongnai rok, je sok tei pe him pai tongnai rok, brani kma skang pho kma tong to kma thang kma ong tha nai di. Koto jon building khara khela. Nsa tala tala building khara khe, abo ang sasko sanchuya. Koto jon kma skang pho le cycle bai gure tongma, koto jon gari bai gure bai pai thang. Abo spos pa ang sanchuya. Abo pa Santri Bazar ni constitution bro pa bo siyo abo. Nung sao chini Tripura Motha sudur rang lubi, sudur ba khe dan khuri sao. Abo nang sanchu chini Tripura Motha le only and only development se samung khenai, development se sainai, development bo se chwng biska gai tongo. Chwng kunu bini development no kasoye chwng nijen phaida khenchuya, jemon to Chini ro to present to sorkar tongnai BJP rok. Bini development kau sa kasoye nijeni nuk tangnai, nijeni gari painai, nijeni ha painai, abodima chini kunu matang kwrwi. Abo chini jotro sio spospok makma chini Santri Bazar constituency spospok makma BJP rok mamsa agai pai thang askang je tongmani. Ang abo sansu yang khe ang sansu tre chini Tripura Motha rok danga khur hiyo. Abo danga khur spo, danga khur jotro sio danga khur le BJP se. Skang CPM pai khe to BJP se danga khur. Abo bre kheng min khe brang nai di election pai khe kma. Election pai khe bini tal election pai ba chakri bakri sai sao. Kintu kma brang le kma chakri ya brang le case offer siru case. Proti pa Tripura Motha je khenema pa bura phungto burcho phungto chainsa phungto pa no se case brang khe pai ha. Brang case pa no se case haro pai ha mami. Abo chini Tripura Motha warriors no kirok mi. Abono brang no norom khen chumui brang case ma kheo. Ang sansu te election paiya koto chini Tripura Motha party bus pai ha brang. Koto chini Tripura Motha bagan rok brang sok pai ha. Koto chini Tripura Motha ni je chaya chui hani bo pukhri rok tongmo chiri sing pai ha bo. Abo ang bo proof rimayo. Chini takhu ura Robindra proof rimai ang bo proof rimayo abo. Mtwi mtwi ni party bi sok ha, mtwi mtwi ni bagan sok ha, mtwi mtwi ni pukhri al, mchiri se ha. Abo pa chini thibo proof tongo. Chudhu ni thing ya, ni nuk jodi ain nani hingkhe ta uma ta khe nuk spy chesta ta khedi. Nuk spy ni chesta khebo chini thile nuk maha bo bul maya. Nuk pura naising nai mayo, pura sungsuk nai mayo. Chini Tripura Motha, chini Tripura Motha je sing pho kehan pho tola song khlai ya. Biskang gainai, nang dima BJP hing tongnai, nang se Tripura Mothani ideology no mchiya biskang phaimai khe, chwng biskang Greater Tipraland je kha ma chwng, abono ang asa khenai. Are nang nang request kheo, nang kma Tiprasa kma Bangali chwng abo kunu abo naiya, are pho nang phano abono, chwng abono phaida lan tanai di, nang bo phaidi, thangsa o phaidi, sudu sorkar sorkar hin nang nije chamo ilungya, chini pura je chaya chuya gorib gurab tongma ba, brang pha chanai nango. Chini pura ADC kongthai bara se develop onai nango. Abo pano develop khen chesta khidi. Sudu nijer nugo twi kol kaimo bai, nijer nugo submersible kaimo bai, nijer ni bagan kailarimo bai, nijer ni building tanglarimo bai, nijer ni gari pailarimo bai asa bai wngya. Ar mo yang ta wena no jotro request khenai. Chini kongthai bara jotro mo ye je chaupai tongnai, je kma pai tongnai, je biskang ni bhobishyot kwrwi pai tongnai. E abono sang sansu. Hingkhe tao keha kau chini Roman script no bung twiyo sapio. Ang sansu taku hogra chin Robindra no. Naidi, bini sala nijer se Holy Cross o pore tongo, Roman script school o, Roman script bai mata phone school o pore tongo. Bung chinta khethai. Chini Roman script phathar ni wngkhna thik ase. Bengali kok bai ek din le phathar ni no. Tao se Bengali kok ro Tripura ni thango se a. Waisa bro bang tham no. Arbo chini kuno apoti kroi. Jan jan kau, jan jan basa respect rio ang. Aring pho, ang sancho chini je, to je youth rok je pore tongnai, student rok pore tongnai, no brang no survey khe waya chunglai di, no sunglai di, nang Bangla kau bai je chini Kokborok kau no suinchu, na Roman bai no suinchu, majority percent no Roman bai mai nai no. Roman bai khe chini student rok bo easy o, ambo ya bo nang chinta khe thai, abo Roman bai khe spo chini spo phaida mai nai, chini je, chini bro rok je to pore tongnai, brang se biskang gai mai nai toksa kaham khe. Je thibo nai di, to English sara chole ya, Roman script sara chole ya, amo yang nano jotro sanchu. Chini youth ro je, to je pore tongnai, biskango je to bobisot bo pore ya chung biskang gai nai, lekha pora kha IAS officer wngnai, IPS wngnai, SI wngnai, SDM wngnai, chung pai tonma rok.